If him money wife go dye front of him hair yellow, leave that side black. What else craze do she need to hold him husband? Nne m craze. Jide di you, Jide say craze. Wow, this female DJ is very beautiful. Is that your boyfriend? Wow. O wee yiri nne ihe a na-eyi n'udu mmiri. Ma na-anọ n'ọkọchị. Na ndị Lagos a package yi anya ụnụ anya. Heat a na-asụ nwa mmadụ akwụ ebe ọkọ. Ụmụ Igbo, kụọrọnụ m aka na enwe ihe ọjọọ m mere unu. If person is making you proud, won't you be proud of him? Hey, Lagos, how far? Please, Lagos people, don't mind my L and R. I'm from Anambra. It is our way. E-money. On our way here. Oh boy. I went to Dr. Ned house. I see a small pikin, 9 years old. The way they were treating the boy. Junior, how are you? I'm fine. And you? I'm fine too. Come on, Onitsha. Nwa okpoko. Emi, how are you? Udo gbashu. Emi isi, ezigbo udo. Please, don't be offended if you're not understanding Igbo language. I'm a proud Igbo boy. So what will happen is, if you no understand, look for person wey go dey interpret am for you. If I talk, you ask am, "Ọ sị gịnị?" He tell you. Yomi Casual, in-law, well done. Eh? That is why I love we Onitsha people, Lagos people, our Igbo brothers wey dey here. Make una no go think say una don dey get money pass us. Na just because say we get sit at home on Monday. And we don plan for all of una. As una dey come back, una go share the money wey una dey make every Monday. Dey give us. Because as we dey for that side, even now, I don dey sell my market now for Asaba. Because everybody don dey branch. That's why a main market man go carry money for hand. As him dey count am, you go dey greet am. He no go do mistake for that money, but he go dey respond to you. One, two, three, four, five. Mpoke, good morning. Na morning na 6, 7, 8, 9, 10. Ụmụazị akwana, ha dị mma na 11, 12, 13, 14, 15. Onye be okwan, ọ pụta nnọọ na 16, 17, 18, 19. Ọ dị ka ịzụọna na otu ọkwọchukwu na 20, 21, 22, 23. How are you seeing the country? Na country na-ada gha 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 na 22, 23, 24, 25. What of Buhari kwan kịtịkpa gbagbuo na 28? Now they say na 5 minutes I get, so I go need to rush am. Casey, God bless you, my brother. Last year, you look responsible. This year, they are crazy. I don't know what you're looking at. I'm wondering, I can see who can ask. This your hair now, wow. I no blame you, my brother. I don notice say for this Lagos, if you no craze, you no go blow. If him money wife go dye front of him hair yellow, leave that side black. What else craze do she need to hold him husband? Nne m craze. Jide di you, Jide say craze. What are you telling me? No, now, if, no, check am now. If this Lagos no dey make person craze to blow, how normal person wey dey sing song, una no know am, una no wan support am, immediately wey him begin do zazu. Okotoa. Okopapapa rokwakwa. Zazu. Na that time una know say una go support am, abi? Me, this Lagos wey I come, I go craze o. The only problem wey I get no be to comot this cloth. You know say all the people wey don comot cloth, dem dey get six pack. Na one day hapụrụ m na old pack. I am okay here. But because of, if I craze finish, I no go follow una dey Lagos. I go go back to East. That's why I go normal again. Because craze dey work for Lagos. But for East, nna ịpụ ara akụọ gị ịga. Pịa gị ịtarị mkpụrụ mmiri. And ị ma na ịtarị mkpụrụ mmiri a na-apịa gị ya amụ amụ. If you no be Igbo, ask person wey be Igbo. Lawrence, this one funny. If you know the meaning, e funny die. Why Jesus? This one wey you go stay for back, ego ọgwụna. Even when I dey come, I hear say you give one boy 150,000. Ịma na ntọrọ ya. And the car wey you promise me since 2019, na there here 2022. So my own go be from 250. Egbukwo n'oge before m pụọ. Henry Ike, na dollar you dey give, so I go come later for your table. My brother, you're just looking at me. For your mind, you dey laugh, but you no dey understand wetin I dey talk. Abi? Hey, yeah. Hey, the way you're confused is the same way I'm looking at your bad hair. I'm looking confused. So no, let's just be confused and enjoy the night. Oh boy. Oh my God. I love this table. Beautiful ladies. Lagos girls, you people can package. Lagos girls go package, carry their picture, put for their fingernails. Seriously. Onitsha girls no get that time. Onitsha girls go fix fingernails. Na for one purpose. Na to use and chop fish, barbecue. As the nails long, ofu nkoko ya aka asụ. Fish wey you buy 10,000 go dey like fish of one two. Flames, I see you, my brother. Seriously o. Una know say, okay, make I take una back because they say na 5 minutes I get. Hey, oh, in Lagos you have female DJ. Hey, anyị enwekwu ya n'Ọnịcha. Wow, this female DJ is very beautiful. Is that your boyfriend? Wow. O wee yiri nne ihe a na-eyi n'udu mmiri. Ma na anọ n'ọkọchị. Na ndị Lagos a packaging yi anya ụnụ anya. Heat a na-asụ nwa mmadụ akwụ ebe amam onye ọ na-afụrụ why not DJ ka ọ na gị ka ị na-afụ. Oh, wait. Now because of this one, why I talk? No, I talk say your boyfriend is handsome. Ekpakwu isi dịka ikwu ikwu, he's handsome. Oh, hola, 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 hola. If you say you don't understand wetin I talk, oh my God. Oh God. Oh. Now I'll do this last one and I'll go. Now sign they give me. If you come Onitsha, we get only two church. It's either you're a Catholic or you be Anglican. Am I right or right? My family, we be Catholic. My mama, na those people wey dey go charismatic, charism. Those ones wey dey wear scapular, wey the one go dey here, then the other one go dey for back. Yes. We come use 13 decades. Hold am for here. If my mama start to dey pray for night, begin sing, you sleep, you don die. I no know wetin happen to my mama that night. Instead of her to use normal Igbo song, he go use English song. And the English song no dey good for her mouth. Thank God, Father. Thank God, Son. Thank God, Holy Ghost, now forevermore. Forevermore. Now people wey no dey sleep, back am up. Thank God, Father. People wey dey sleep, come use sleep voice enter. Ah, so, hold on now, only this last one now. Thank God, Holy Ghost, ah, forever. When my mama look am, thank God, Father. Chukwuma. Thank God, ma ha abụọ gị si n'abalị. So, close your eyes here and I will kill you and tell you I'm your mother. Holy Ghost, now forever. Chukwuma open the eye, the sleep clear. Now he enter back. Thank God, Father. People wey no dey sleep, join am. Thank God, Son. The sleep enter Chukwuma again. Chukwuma enter with sleep voice. Now my mama look am. Thank God, Father. Chukwuma, e be like say he wan die. Thank God, ma ha egbu n'abalị a. So, now he call our elder sister, Chinelo, Holy Ghost. Go your papa room, go bring those cane wey dey on top wardrobe. Now forevermore. Now my sister waka enter our papa room, go find the cane. He no see am, he respond to my mom with the same song. Thank God, Father. Mommy, I forgot my. Oh, my mama respond to am. If you no see the cane, weta m shoe m pụọ nụ. Holy Ghost. Ka nwee heel m bie n'isi, ọ ya eteta now forevermore. Na him my sister carry the shoe, dey come make e give my mama. Hold on, na e don dey finish. Na because I have your, sorry. Holy Ghost, na him wan give my mama the shoe. Na him my mama change song. In every Catholic family, if they start this song, know say you go die. Elu nwụrụ ọkụ, ala nwụrụ ọkụ, elu nwụrụ ọkụ. Na he hand over the shoe to my mama. My mama collect am, come call Chukwuma. Ala nwụrụ ọkụ, nwụrụ ọkụ, Chukwuma nwụrụ ọkụ. Chukwuma nwụrụ ọkụ o. All these things wey dey call am make him know whether he go wake, he no wake. Ee, nwụrụ ọkụ, my mama stand up, dey go where Chukwuma dey. Ee, nwụrụ ọkụ, as he reach there. Ee, nwụrụ ọkụ, nwụrụ ọkụ, na Chukwuma stand up, nwụrụ ọkụ. As Chukwuma nwụrụ ọkụ, na that time he begin sing the song. Mana Chukwuma na-agba ọkụ. Lagos. The Chronicles of Ushbebe Live, Yadadi 16.